Bonjour alleguer. Mir si frou haut ee Stéck mat iech ze goen um Wee op Chrëschtdag. Dir hutt kee Concert, keen Theater, kee Chrëschtmaart, awer Gott sei Dank hu mir jo nach aner Méiglechkeeten. Mir sinn do mat engem Film. Mir erzielen iech, dir kënnt Musek lauschteren an och gäre matsangen. Loosse mer eis elo zesummen op de Wee man. Hand an Hand zesumme fir e laange Wee, Freed a Leed ze deelen, éiweg mateneen. Ee fir deen aneren do sinn, ëmmer wann et gëllt, dann ass d'Liewen Dag fir Dag erfëllt. Hand an Hand zesumme geet et ëmmer riicht, an der Däischtert ieren op der Sich nom Liicht, an du spiers, mir kommen äis all Dag méi no, well 't ass ëmmer ee fir deen aneren do. Et ass d'Léift, déi eis zesummenhält, déi eis d'Kraaft gëtt op dëser Welt. Et ass d'Léift, déi eis um Wee begleet, äis heinidden all Gléck bereet. A verlaangers du och no Gebuergenheet, no e bëssche Wäermt matzen an der Keelt, Hand an Hand zesumme gëtt een nimools aarm, well déi Wäermt déi s du schenks, mécht der d'Häerz sou waarm. An der grousser hellger Nuecht allen dausend Engel wuecht bei der Krëpp vum Jesuskand, sangen Himmel erwand. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. An der grousser heilger Nuecht Ieren nun hiert Häerz geluecht, Fir und Quäntchen an der Réi, Dat do schléift op haardem Schréi. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. An der grousser hellger Nuecht huet e Kand säi Fridde bruecht, huet zum Seelen d'Hänn gedreet, iwwer d'Welt an all hiert Leed. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et war viru méi wéi 2000 Joer. Den Augustus war Keeser zu Roum. Hie war dee mächtegste Mann vun der Welt. Fir seng Kricher ze féieren, huet hie vill Geld gebraucht. Hien huet d'Leit Steiere bezuele gelooss. Enges Daags wollt hie genee wëssen, wéi vill Mënschen a sengem Räich wunnen, och am Land Israel. Iwwerall am Land hunn dem Augustus seng Zaldote verkënnegt, Befeel vum grousse Keeser Augustus! Eise Keeser wëll wëssen, wéi vill Mënschen hei wunnen. All Awunner vun dësem Land mussen sech am Keeser seng Bicher aschreiwen. Si mussen duergoen, wou si op d'Welt komm sinn. Och de Jousef aus der Stad Nazareth mécht sech op de Wee an d'Davidsstad, déi Bethlehem heescht. Hie war nämlech aus dem Haus an der Famill vum David. Hie geet zesumme mat der Maria, déi him versprach war an déi e Puppelchen erwaart huet. No enger laanger Rees koumen d'Maria an de Jousef zu Bethlehem un. Mee hei an der Stad war keng Plaz méi. Si ware ganz vill midd an hu sech op d'Sich no engem Ënnerdaach gemaach. An engem Stall sinn si ënnerkomm. Et war de Moment, wou d'Maria hire Jong kritt huet, de Jesus. Si huet hien a Wëndele gewéckelt an an eng Krëpp geluecht. Aus dem Himmelssall ass e Stär gefall, vun der Ewegkeet an eis Zäit erliit. Dank dem Herrgott a Maria. Friede kënnt an d'Welt, Wurz erliicht die Welt. Und im Licht gelebt, geh mir durch all Leid, aus dem Erdental an den Himmelssaal. Bei dem Herrgott a Maria. An der selwechter Nuecht waren Hierten um Feld an hunn op hir Schof opgepasst. Alles war roueg an d'Déieren hu geschlof. Op eemol awer sinn si erféiert. Et ass ganz hell gi ronderëm. D'Hierte sinn opgesprong. En Engel ass op si duerkomm. Den Engel sot zu hinnen, Fäert net! Kuckt, ech verkënnegen iech eng grouss Freed, déi fir dat ganzt Vollek bestëmmt ass. Fir iech ass haut an der Davidsstad Bethlehem ee Retter op d'Welt komm, hien ass de Christus, den Här. An dat hei ass d'Zeeche fir iech, Dir fannt ee Këndchen, dat a Wëndele gewéckelt ass an dat an enger Krëpp läit. An op eemol war den Himmel voller Engelen, déi den Herrgott gelueft hunn a soten, Herrlechkeet dem Herrgott héich do uewen an op der Äerd Fridden alle Mënschen. Wéi d'Engele vun den Hierde fortgaange waren an den Himmel, soten d'Hierden zueneen, Loosse mer dach bis op Bethlehem goen an eis dat ukucken, wat geschitt ass a wat den Här eis matgedeelt huet. D'Hierden hu sech getommelt, fir op Bethlehem ze goen. Si hunn d'Maria an de Jousef fonnt an d'Këndchen, dat an enger Krëpp louch. Wéi si dat gesinn hunn, hu si erzielt, wat hinnen iwwert dëst Kand gesot gi war. All déi, déi et héieren hunn, hu sech iwwert dat gewonnert, wat d'Hierden hinne soten. D'Maria huet sech all dës Wierder gemierkt an an hirem Häerz driwwer nogeduecht. Mir si frou, mat Iech dës Freed vu Chrëschtdag kënnen ze deelen. Mir wënschen Iech all ee schéint Chrëschtfest. De Fridden soll och mat Iech sinn.